Katrín Edda, verkfræðingur og ja, bara samskiptamiðlastjarna, eða ekki? Samskiptamiðlastjarna? Nei, samfélagsmiðlastjarna. Hún komið nýjirði, íslenskaðan að bók. Já, komið nýjirði, að megin að þetta nota þessi hlusta. Já, hann ákvæmlega. Já, hann að ég var að skapa nýjirði, velkomin 24/7. Já, takk hérna fyrir það. Ég var lasið hérna, og var að hjálpa til í Þýskalandi við að þróa sjálfkerandi bíla, það ekki rétt. Jú. Og ég lasið þetta líka að það deyja 1,2 milljón manna árlega af völdum, sérst, mannlegur mistaka mm-hmm. í umfyrinni og þetta komið veg fyrir eitthvað 95% af já, þeim. Já, í rauninu getur að komið veg fyrir, já, alltaf 95% að í rauninu bara með sjálfverkirinn eyðarhemlun til dæmis, mm. sem er í öllum nýjum bílum í dag. Og það vorum að tala sjálfkerandi bíla og þá erum við rauninu með 5 mismunandi stig á sjálfstýringu. Þú ert með annarkort, og þú ert aldrei með annarkort sjálfkerandi bíl eða ekki sjálfkerandi bíl. Mm. Þetta er svona, svona variable skali, þannig sé. Og þú veist, frá engri sjálfstýringu upp í fulla sjálfstýringu. Og bílarnir sem eru núna út á götum í dag, sem nýjustu bílarnir eru á stigi 2, sem þýðir það að bíllinn getur haldið sér innan veglína og hann getur allt bílinn sem er fram að þig og hann getur hemlað ef það er einhver ógn eða ef bíllinn fyrir fram að þig til að þess hemlar, þá stoppa bíllinn. Eða ef bíll kemur og keyrir að hægra meginn í þig, þá beygir líka bíllinn út frá atgrinni eða hemlar ef þessi þörf. Og bara með þessum kerfum skilur, sem eru núna nú þegar í nýjustu bílunum, er hægt að koma í veg fyrir, já, 92% eða eitthvað af þessum, mörgum af þessum slysum. Þannig að, þú veist, þetta er einu sem er stig 2, svo stig 3, þá máttu taka hendurnar af, er kallað hands-free stig, þá getur tekið hendurnar af stýrinu, máttu rauninu gera það, en þú þarf samt alltaf að hafa athygli við aksturinn, sem svo Tesla og Elon Musk er að keira á testunum sinn og segir að já, sjálfkerandi bíl er minn, þetta er ekki sjálfkerandi bíl, þetta er annars stigi 2, eins og allir nýju bílar í dag, basically. Og sem því það er rauninu að hann er samt alltaf ábyggur fyrir öllu slysum sem veldur, að þú ert alltaf að horfa á veginu og vera tilbúin að taka inn í ef að bíllinn ræður ekki við aðstöðunar. Og þriðja stiginu, já, máttu taka hendurnar af, fjórða stiginu, þá þarfti í rauninni ekki að fylgjast lengur með umferðinni vegna að bíllinn getur, hann getur rauninni keyrt algjörlega sjálfur og, en hann getur ekki ráðið við allar aðstæður þannig að ef að bíllinn kannski til dæmis snjó komi og hellir sig henni eða eitthvað og getur ekki séð lengur út af skynjararnir eru blindir, þá getur hann samt farið hérna út í kant og lagt þar og þá látið bílstjón svo vita bara hey, ústu, ef að þú ert að leggja að skilur eða eitthvað bara hey, ég er ekki aðstæðnar minnsulega taktu við mm-hmm. en þarna til dæmis að stigi 4 þá þarftu ekki að gera neitt og við erum alveg, það er þessi leigubíla þjónusta í Bandaríkjunum Waymo sem er býður upp á sjálfkerandi leigubíla það eru sjálfkerandi strætisvagna líka sem eru, hafa nú þegar verið þróaðar við erum með okkur inn á á locationin okkar í Boss eru líka lítill svona sjálfkerandi sæðisvagn, keirir endur á 15 km hraða, ekki sérstaklega rosalegu hraði en það sem gaman að vera svona, ok, wow ég inn í sjálfkerandi bíl, þú veist en hann samt getur svona bara, allir hann bara fer eftir fyrirfram eitna, ákveðnu minnstri eða korti, þú veist, fer bara eftir kortagrunum kortalögnum, þannig að við erum alveg komin á stig 4, en það bara er ekki alveg beint og það er heldur ekki komin að reglugerðir eða löggjöf fyrir stig 4 en ný komið smá þessi yfir stig 3 mm-hmm. Þýskalandum var með þess að fyrsta með komið reglugerð yfir stig 3 en þannig að þetta er svona við erum alveg komið með sjálfkerandi bíla fólk er bara ekki alveg að átti sig á því vegna að það er ekki komið í svona enga eign eða þannig og náttúrulega að því það er ekki löggjöf en... Hvenær cirka má maður búast við að séu bara flest allir að fara að gera á sjálfkerandi bílum? Þú getur skoðið eitthvað? 50 ár, eitthvað svo leis eiginlega. Það er ekki endilega enga sko, þetta er alltaf að fara að breytast vegna þess að samgöngunar eru að breytast. Þegar fólk eru að fara að vera miklu minna að það er alltaf markmið náttúrulega líka bara upp á umhverfisþættina að láta fólk vera miklu meira í samgöngu Já, bara hann að fyrir að fylla ekki fyrir kertmittil sem segjum á þýsku, public transportation já. hérna já, þú veist að fólk sér inn þá að geta bæðið nótt svona car sharing þar sem að það er líka byrja nú strax í Bandaríkjunum, veim og sem spýður upp á rauninni að vera með það sem að er kannski fleiri manneskjur á leiðin á saman stað, þá getur þá getur bara panta bílinn og hann kemur til þín, svona eins og Uber nema hann væri sjálfkerandi og einnig bara, þú veist, robotaxis og strætó sem væri þá sjálfkerandi og væri bara miklu auðveldara og breyta gjörsamlega allum innviðunum eins og núna er þetta rosalega mikið bara formatað fyrir að hver og ein manneskja með eitt bíl sem er alveg sturlað, sem veldur allir þessi umferð ég meina í Þýskaland og hraðbrautunum það er fárálega mikil umferð en það er ekkit endilega minni umferðin á Íslandi vegna þess að þið eru bara með bara kringlumir verður miklu braut og þannig eru allir bílarnir vegna þess að þetta bara kemst ekki neitt annað en í rauninni þyrftum maður eitthvað að umbreyta þessu öllu saman og gera þetta miklu meira svona friendly fyrir sem sagt, já, opinbera samgöngumóta þannig, já Ég, hérna, ég las hérna 21st lesson for 21st century eftir Jóhann, hérna
Júli Nóal hérna sem skrifa Sapiens, Harry. Mm-hmm. Og já, ég hef ekki lesa hann. Hann var þá að tala þetta sko og hann talaði að væri síðan þarf að setja einhverja siðferðiskennd einhvern tímann í bílinn mm-hmm. og hvernig ætlum að fara þúst hvað geturðu valið þúst okay, það fimm manna fjölskylda hér en mm-hmm. hérna einn einstaklingur sem gamall að velja ef hann þarf að velja þá keyrir hann frekar á já. Einstaklingin, eða maður getur fórnað sjálfu þessi sem bílstjóri mm-hmm. fyrir fjölskylduna en hvað ætlar að segja við maka er þá skilur já. Já, ég ætla að fórnað sjálfu með skilur þannig að er eitthvað komið erum við komin eitthvað þarna? Þetta er sko þekkt hérna vandamál úr siðfræðin sem heitir trolleyproblem. Já, með lestina hérna. Já, þá ertu inn að þú ertu inn við, þú ert að velja hvort að lestin þú ert með, getur valið að fara til vinstri á þennan brautatein eða hægri á þennan brautatein og þú ert með svona haka sem þú velir hvort að lestin fara til vinstri eða hægri og vinstri brautin einmanneskja og hægri brautin fimmmanneskjur og hvort allar að fara þá vinstri eða hægri mm. og þú getur ekki reyna sagt bílnum, já, hérna veldu þess að hérna, einamanneski stað fyrir fimmmanneskjur mm. því að kannski, en þú veist hvað einamanneskjan Donald Trump, ok, segir hann ekki en einhver Já, hann fimmunir bara, þú veist, já, skilur Gleifa maður, eitthvað, og hinn fimm eru kannski fjölskyldumælum við þér, skilur, þú veist, þú getur ekki það ekki hægt að velja þetta, mm. en það raunir það sem að allir bílaframlegendur og hérna og suppliers eins og Boss ég að vinna hjá Boss og þeir eru suppliers fyrir hérna OEMs eða manufacturers, svo mm. við búum til hugbúna við búum til partana fyrir bílaframlenda Boss ekki bílaframlenda en undirbýr til hluti fyrir þá mm. þeir, þú veist, taka alltaf það aðstöðu að bílar munur aldrei vera forritaðir eða programmaðir í að taka einhvers konar svona siðferðslegar ákvarðanir. Þannig þú veist eins og ef það væri svona aðstæða þá myndi bara bíllinn einhvern veginn stoppa eða myndi fara einhvern veginn út í kant eða þú veist mm. ef það væri sjálfkerandi bíll. Mm-hmm. En á meðan að eins og núna erum við rosalega mikið á þannig safe side að því við getum alltaf sagt hérna þú veist venninn dát þá gefur við bara action eða á driverinn aftur skilur við að þú veist að hann að bara hérna stýrikerfið bara slekkur á sér og bílstjórinn þarf að taka við stjórn. Hann bara segir bara já, vinsamlegt taktu við stjórn af því núna erum við alltaf ábyrg fyrir þangað til við erum komin á stig 4. Já, þetta mjög áhugavert. Mm-hmm. Mér langar að fara að halda áfram mm-hmm. og hérna hætti tala bíla. Nei, er þetta bara. En hérna, hver þín saga, Katrín? Saga? Já. Ú, ég hef mjög langa sögu. Ég veit náttúrulega alveg hvað maður að byrja. Hvað myndir að segja bara, engin, nú að segja söguna við einhvern sem hefur engin hýrt hana? Guð hjálpi mér, ég það tala ég alveg endalist í belgubið. Okay. En lyftur að hann á sjöfninni? Hvað segir, lyftur? Lyftur að hann, það er svona 15 sjöfnir? Lyftur að hann, elveg er pjátti. Nei, þá myndi nú aldrei segja söguna mín. Nei, ég, sko, hvað segja? Ég hef, fætti Reykjavík, flutt til Ísifjarðar, var þær í 6 ár, flutt tilbaka til Reykjavík því var 6 ára. Fóruðar mín skildi því var 6 ára, sem að mótaði mig mun meira heldur en ég vissi þá og ég bjórinn með mömmu minni og með bróðum mínum, albróðum mínum í Hlíðunum, eða fyrst af Vífilskötu og svo lengi í Hlíðunum, bara í Háttskóla og svo Hlíðaskóla. Ég var rosalega óreiðukendur, óhamingjusamur unglingur, alveg bara frá 13 ára aldri. Ég var alltaf bara einhvern veginn leita viðurkenningu eða einhverju athygli, fekk ekki mikið af svona einhvern veginn athygli úr heimahúsi kannski, það fannst alltaf mikið einhvern veginn fannst vant að það mér fannst það ekki, en ég veit það í dag að það vantaði þá, en einhvern veginn samt hélt ég alltaf áfram verið í skóla, fannst alltaf verið mikilvægt að læra og ná prófunum en ég mætti ekki endilega í skóla og ég var kannski að hanga með alls konar einhverjum úlingum eitthva einhvern veginn samt tókst mér þó að alltaf að vera með metna við námið og ég fór svo í Versló og svo var mér alltaf bara sagt að því ég er svo góð í eðlisfræði og stærðfræði ég ætti bara frá náttúrubraut og svo var því ég búin með náttúrubrautina já þú ert svo góð í eðlisfræði og stærðfræði og ætti fyrir verkfræði og ég bara kókið fyrir verkfræði og svo hérna þú veist þetta var alltaf svona tilvinnakent og svo fannst mér bara ég veit ekki hvað hérna ég var svona núna síðkastir byrja að reflekta á það ég held að því á þessum tíma þegar ég byrjaði svo í verkfræðinni þá ákvað ég verið í fitness líka og ég byrjaði að vinna 13 ára með skóla í Bónus og var að vinna mjög mikið í Bónus og átti alltaf pening fyrir sjálfum mér, ég fekk ekki föt frá mömmu en ég keypti fötum mér sjálf og keypti bara allt út mér sjálf kunni einhvern veginn ekkit endilega kannski að fara með peninga heldur ég var bara barn og átti alltaf rosa mikið peningum og var bara mjög öfgakennt en þegar ég byrja svo einmitt í verkfræðinni þá er ég á sama tíma að keppi fitness og æfa tvisvar á dag og ég er að þremur vinnum og ég er að vinna á nætunum og ég vinna á daginn og ég er ekki að sofa og ég er að fara og ég er mæti til prófun og ég er bara að gera allt og ég bara einhvern veginn, mér finnst kannski eins og ég hafi lifað á þessu að fólk væri að segja væri dugleg og vátúrst og klikku, hvernig getur þú gert þetta og ég bara einhvern veginn haldi því alltaf áfram svo fór ég master í Þýskalandi og þá náttúrulega var ég rosa dugleg ég kom í Þýskalandi rosa góðan háskóla og svo var ég að gera verknám á sama tíma og tók enga auka önd til þess að gera þetta verknám sem var 35 tímar á viku og vaknaði á nóttunni til þess að fara að lesta einhvern annan aðra borg og þetta var alveg bara algjör svona
já, það þetta var svona rauður þráðurinn svolítið mikið í lífi mínu, mjög mikið á sama tíma og einhvern veginn kannski alltaf bara einhvern veginn að því að ég var að sanna mig fyrir, ég veit ekki endilega enn svona hverju. Og svo byrja ég, svo fekk einmitt verknám í Boss sem var líka einhvern veginn tilviljanakennt og sæki svo framtíðarstarfið mitt í Boss og búin að vera það núna í 7 ár og mjög hamingjusöm þar og úst, hef mjög mikinn áhuga á þessu en þetta var allt svona rosalega tilviljanakennt og kannski ekki eitthvað, þú veist, ef ég hefði kannski haft tíma á aðeins og hugsa svona hvað vil ég gera, þetta virkilega svona það sem að passar áhuga sögum minu eða þetta bara að því að ég góð í eðlisfræði og starfræði og góður atvinnu möguleikar og býður upp á margt sem að mér var raunin sagt fyrir verkfræðina ef ég hefði kannski haft aðeins meiri tíma til þess að hugsa þetta þá hafði ég kannski verið okkur allra stað og þetta svona sem ég bara búin að reflekta núna senast kannski 80 mánuði sérstaklega eftir að COVID byrjaði og maður hafði aðeins meiri tíma til þess að eyða með sjálfum sér Já, þetta, ok, stutt og skora nort um söguna mína Já, þetta var bara Þannig að í gegnum þetta og svolítið svona bara tækifærinu og bara sótt eftir því sem þú ert að gera og bara keyrt áfram og verið busy og fengið einhverja svona veljum fyrir það ákvart dugli og svona þannig að þú ert haldið áfram og það hefur kannski verið svona myndað einhverja svona sjálfsmynd hjá þér líka en samt ertu bara hamingjusöm sem á þeim stað sem þú ert í dag En hefðu verið stoppa og reflekta, þá væriður kannski ekki nákvæmlega að gera þetta. Já, það svolítið svoleiðis og ég var líka alltaf með mjög lágt sjálfstraust, bara alveg frá því ég var barn og reyndi að ég bara var, bara hélt ég fram að það væri bara astnalegt að vera með sjálfstraust, þá væri maður hrokafullur og lélugur og ég var bara að brjóta mig niður alla daga, bara ég ekki svona góð og ég, þú veist, já, þú fækst kannski tíu þessu en það ekki, þú veist, það allir með tíu, þú veist, þú akkur þetta halda á sér betri en aðrir og ég var bara með þessar orðaræði við mig þar til ég var 23 ára gömul í háskólanum í Karlsruhe þar sem ég var bara eitthvað ok, ég komst nú inn í þennan skóla og ég náði þessum prófum, getur nokki verið það slæmt, þú veist og svo komst ég líka bara að því sérstaklega ég byrjaði þessi verknámi þar sem ég var að vinna actually var ekki bara theoretically að læra og þá var ég að vinna líka svona framleiðsludeild þar sem ég var að stússa svo mikið með fólki og gera alls konar hluti fyrir fólki og ég var það var svo erfitt fyrir mig plús að ég kunni ekki þýsku og var allir að tala um þýsku biðum um að segja eitthvað hluti og ég kom bara með eitthvað allt annað og bara og var alltaf að gera svona mistök sem ég var ótrúlega hrædd við að gera og þarna var ég svona rosa mikið svona að þú veist að áttum á því líka að mitt að neikvætt sjálfstal er en hjálpa mér ekki neitt og þarna byrja ég svona mín leið á jákvæða sjálftali var svona já þú ert ekki svo slæm eða þú náðir nú þessari vinnu og þú varst nú ráðin þarna getur nú ekki svo slæmt eitthvað og var í rauninni alltaf þannig aðeins svona þannig að nota það til þess að íta mér áfram en ég notaði alltaf þú veist ég hélt líka alltaf áfram vegna þess að ég notaði þá milestones til þess að íta mér áfram í næsta verkefni Þannig ég hugsa kannski bara já, ég verða að klára þetta próf eða þetta vegna þess að þá, þú veist, veit ég að ég get gert næstun, þú veist, og þá ég hugsa alltaf tilbaka, já, ég mun geta þetta vegna þess að ég, þú veist, ef ég gat gert bachelorin í HÍ í vélaverkfræði sem var fucking hell, þá líti ég að geta náð þessu prófi. Ég búið með 3 ára á þessu, ég bara 2 ára eftir og ég búið með 4 ára og ég get ekki hætt núna, skilur ég. Svo var líka plús það að meistarnámi guðslofa var miklu skemmtilegra heldur en bachelorin, þú veist, ef þú ferði, ég reyni líka alltaf að segja, greiði bara aumingjans verkfræði nemum í Háskóla Íslands allavega og örugglega Háskóla Reykjavíkur líka að grunnnámið það svo þegar öll og þú heldur stundum að þú vitir ekkert hvort að gera og þið langi bara til þess að bara gefa sig upp á öll og hætta þess öll saman og skilur ekki að hvort að gera þetta þegar þú ferð svo í mastersnám og ert að actually að sjá hvað þetta er þú veist, notað fyrir hvað þú veist, akkur til að læra straumfræði og vegna þess að þá lærir, svo ferðu, þú veist, í mastarnám og læri meira flugvila eða bílvalar og sér actually já það vegna þess að til þess að vita hvernig loftflæði fyrir gegnum turbínublöðin til þess að fá sem mesta nýtni þú veist hvernig það mjög mikilvægt að hanna turbínublöðin svona vegna þess að loftið má ekki og til þess að fá ná miklum sem hæsta nýtni þá verður að vera nálægt blöðu á blöðunum og orkan þú veist, og eldurinn verður að fara þarna þú veist og þú færð miklu meira svona Já, svona áþreifanlegri notkunna eða svona já, hugmynd að ég fyrir hvað þetta er ekki notað. Þannig að mastersnámi var, ég var auðveldara, verið að segja, líka bara því það var skemmtilega. Ég mér tengist mér áhuga sér líka og fær mér að frelsi og svona. Hvaða bók er haft mest áhrif á þig? Og hvað lærður af henni? Termísi strömungsmasínin 2, nei. Það bara top of my mind sem vorum að tala þetta Nei, alls ekki Jú, hún hafði alveg að urða mjög mikið áhrif á mig og ræðileg Þú veit að fyrir munnlegt próf 2 tíma munnlegt próf og svo, ó, guð mig góður á þýsku, já Bók, já, ég veit það ekki alveg ég byrja heldur ekkit að lesa neitt svona kannski einhverjar fræðibækur eða eitthvað fyrir svona fyrir kannski 2 árum eða eitthvað Áður var ég bara í skólabókunum og já, eiginlega, og nema því ég var lítil ég las svo mjög mikið því ég var lítil það bara, kannski mjög mikið af Andri Sönd og eitthva og hérna, og alls konar skáldsögur og bara, ég las mjög mikið þangað til að byrja kannski að koma svona þangað til að byrja háskólanáminu, líklega og
en svona senast ár já, kannski væfi slíp til dæmis, það ekki sem mölvaði hérna, hugmyndra mína að svefni mikilvæg Atomic Habits líka mér finnst hún mjög góð, það hún raunir breytum við líka á svona skoðunum mína á hvernig maður á að vera með markmiðasetningu, eða ekki markmiðasetningu heldur að markmiðin raunin ekki eins mikilvægt og venjurnar eða þannig, og ég mjög sammála því og bara, fyrir mér sem ég hef kynnt mér það skilur þá ég bara, og það bara passar mikil meira bara hvernig maður lifir, eða þú veist já, og hvaða kvóti eftir hann sagði hérna hegðunin fer ekki upp í markmiðin sem að setur, heldur þannig dettur hún niður í kerfin sem að þróa með þess, það svona niður í venjurnar og alltaf þetta litla skilur sem kompóndar skilja niður tíma sko. Af því að það svo, úst, alltaf litla sem að gera á hverjum degi úst, fólk á það til að líta á það að breyta ykkur pínu við þann hlut ekki skipta henni máli eða þú skipta litlu máli, það skiptur öllu máli. Þetta litla sem að gera á hverjum degi. Þetta er líka það sem er að skilgreina persónu þeina alla daga, þetta er sem að hvað sem þú gerir alla daga er það sem er skilgreina því sem manneski og þess vegna finnst mér líka bara svo hugmynda fræði að þú veist að það bara vitlega að vera að byrja að setja markmið sem að einu skipta kannski einhver máli eins og ég hef alveg sett mjög markmið gegnum ævina og sum þeir eru nægi og sum þeir eru ekki þannig augljóslega kannski markmið ekkert endilega þú veist eins og ég held að hafa verið í þeirri bók sem ég myndi hann kom með hérna að þú veist að sigurvegarar og taparar eru með sömu markmið en ólíka venjur þú veist ef að tvær manneskjur fara í keppni þeir eru báður eru með það markmið að ætla að vinna, þeir báður hafa sitt markmið ég ætla að vinna þess að keppni, en þeir eru með mismunandi venjur, annar kannski bara með þú veist, þær venjur sem að munu valda því að hann muni vinna, hinn eru með eitthvað öðru venjur hver er munin, þannig er það sem munin skilgrinir þig skilur hvort þú munin vinna ekki þannig þú veist, í staðan fyrir að vera að byrja á markmiðum og fyrir að hugsa svo bara hvað þeir að gera til að ná þessu markmiði og þú veist, og ef ég ná þessu markmiði þá verð ég automatically þessi manneskja sem að get þetta þú veist, að frekar þá byrja í innri kjarnanum og skoða hvers konar, þú veist, hver er ég sem manneskja, hvað er fyrir mér mikilvægt, hvað vil ég, hvað er fyrir mér mikilvægt og setja það í gildi eða identity eða þannig, þú veist, raunir, hvað er ég identifæja við og þú veist, og það er ég til og með sem myndi segja, þú veist, fyrir mér er kannski þakklæti og fjölskylda og þekking, þú veist, ég segi alltaf forvitni er eiginlega mín eitt af mínu gildum til dæmis og þú veist, það, hvað hérna, þú veist, hvað einkennir forvitna mannesku eða mannesku úst, sem að sækja sér þekkingu úst, hún les oft eða hún skoðar greinar hún upplýst og þú veist, og þá í rauninni út frá því ertu að búa til venjur, skilur þau bara hvernig get ég úst, hvað þýði það úst, að manneskin sé upplýst og hvað þýði það að manneskin sé að lesa mikið jú, hún greinilega les þó oftar í viku þar eru venjurnar sem að uppfylla sem mannesku þannig að þessi markmið til dæmis að já, ég með markmið að lesa 50 bækur þessu ári þessi markmið gerast bara ósjárátt eða þú ert orðin þessi, eða þú ert þessi manneskja upphæði þannig að finnst mjög miklu mikilvægri fyrst að kíkja innra við hvert er þitt identity eða hvers konar identity vil ég vera og allt að hugsa bara, hvað myndi forréttum manneskja gera hvað myndi heilbrigð manneskja gera hvað myndi manneskja gera sem að hugsa fjárhæðin sinn þú veist, hún sparar, hún passar upp á að, þú veist, að gera kannski matsela eða hún hugsar hvað er í ískapnum hún hendir ekki dóti sem hún notar ekki eða þú veist, og eitna og út frá því skilur þá er þessi markmið svo eitthvað irrelevant vegna þess að þau eru bara og þetta ég líka bara í fekk sko bara ég mitt bara var svona mindblown einhvern tímann í hverju apríl þá því ég setti mig markmið í apríl að hlaupa 100 km svo var ég samt ekkert að pæla í þessu markmiði og svo var ég bara að því ég var að byrja að hlaupa prógrami að því ég ætlaði að þú veist ég hugsa bara mér langar að vera góð hlaupa vegna þess að mér finnst skemmtilegt að hlaupa og nýbyrja eða svona uppgötta líka bara mér finnst gaman hlaupa og ég sé alveg mig sem mannesku sem að vera hlaupari og ætla að taka þetta hlaupum þannig mér finnst gaman hlaupa þannig ég var bara já þúst fer út að hlaupa byrja að hlaupa prógrami þannig ég fer út að hlaupa þrisvar í viku eða fjórum sinnum viku eða eitthvað og svo bara tók ég bara allt inni eftir í lok apríl bara ég var að kíkja úst, að strafa eitthvað bara já ég hljóp 120 km í sem mánuði án þess að hafa verið að pæla í hvort ég hef verið með markmið af því ég bara úst, að því ég bara orðin hlaupari ég hlaupari ég fer út að hlaupa þá náttúrulega bara uppfyllt þetta markmið algjörlega mér fannst þú bara líka lýsa sko mjög líka munur á kannski markmiðum einhverju svona stöðluðum hlutum sem maður myndi ná og hafa einhverja sýn á framtíðina hvernig manneskja maður vill vera síðan hefur maður búin að sjá ég vill vera þessi heilbrigða manneskja ég vill vera þessi forvitna manneskja okay hvað einkennir þessa forvitna manneskju þá er það allt þetta mikró sem þú gerir á hverjum einasta degi og því að þú veist að setja sér bara sýn eða bara markmið að það actually hjálpar fólki að ná markmiðunum þú verður að kortleika hvað einkennir þessa heilbrigða manneskju þessa forvitna manneskju eins og þú segir ja hún les meira okay hvað lesur mikið ja hún lesur örugglega ja kannski bara 10 mínútur meira á dag eða hún er forvitin að spyrja spurninga hún spyr alltaf einni spurningu á dag og allt í einu þá verður þú búin að lesa þá verður orðin þessi
komin í áttina að þessari forvitnu manneskju mm-hmm. að þú búin að lesa þar fleiri bækur og búin að kynnast upplýsingum með öðru fólki og svona. Þannig að mörgu leiti ég bara fullkomlega sammálaður og ég held að sko að það sé mikilvægt að hafa þess að sýn eins og þú talar sjálf sko. Þú veist, ekkert svona fast hvernig þú vilt sko, að það ekki að vera fast bara. Mm-hmm. Fast ég ætla að vera nákvæmlega svona en þú veist, hvernig einstaklingu vill ég vera? Mm-hmm. Ekki hvernig kannski hvað frama ég vil eða eitthvað svoleiðis, en bara hvernig manneski vill ég vera? Og þá það að taka inn í myndina heilsu, frítíma sennilega áhugamál, sko félagslega svið, bara að maka þinn fjölskyldur eina vini og síðan kannski einhver markmið fyrir skóla eða feril, eða einhverja sýn, segi ég. Og síðan kortleikur, hvað færi mér nær þessum einstaklingi og öllum þessum sviðum, þá eru það allir þessi litlu venjur á hverjum einsta degi sem koma þér nær þeirri sína lokum sko. Nákvæmlega. Og þannig er bara orðið kannski vera meðvitaður það bara hvaða venjur ég með actually í mínu lífi og þú veist vil ég eða þessar venjur að hjálpa mér að komast nær því að vera þessi einstaklingur sem ég vil vera. Algjörlega. Og í rauninni og svo kannski þú veist til svo kannski fólk sem heldur bara já þú veist ég ekki svona manneskja og ég þú veist kannski vilt vera svona manneskja en ég ekki með þessa venjur. Já en þú vilt innleiða þessa venjur þú vilt innleiða þessa venjur já og þá þarftu bara rauninni að bara bítið súra epli að þú veist að breyta venjunum þínum og það þú veist það líka ekkert það ekkert erfitt þú veist líkaminn þú veist við sem manneskjur erum alltaf að adapta að breyttum aðstæðum við erum alltaf að breyta okkur það ekkert mál að reprógramma hausinn okkar í að breytum venjur. Þú veist og þú ert bara að gera það eins og auðveldari eins og til dæmis bara að segja að lesa meir. Þú veist bara í staðan fyrir að á kvöldin þú veist þú ert í símanum að fara sofa, skemmtu símanum eldu sig og vertu með bókinn á koddanum. Mm-hmm. Eða vertu með bók bara þúst alltaf á stofuborðinu sem þú grípur í. Þannig þú þegar þú sest í sófann þá sérðu bókina, þá kíkir í hana, lest hana. Mm-hmm. Þannig að sé þú veist auðvelt og þú sérð þetta það sýnilegt eða það langar að borða með hollari mat, vertu bara með þúst epli í skál á borðinu og þá ertu alltaf getur alltaf gripið í það. Hentu súkkulaðinni þinn aukumengur eða ég feltu það einhvers þar í efstu skápniðinu svo getur einhver náðið það eða læstu það í tímaboksi Já, allars aðstæður svona auðvöld okkur fyrir og við erum ekki reyna og vilja styrkina sjálfstjórnum að við erum bara búin að leggja upp umhverfisastæður þannig að verða auðvölda fyrir okkur að velja kosti sem færa okkur nær þeim einstakir sem við viljum vera Nóglega. Því við viljum með súkulega augnumblikinu sem er erfið að við það sko. Bara, why not, ef ég sé súkulega, fæ mér súkulega en reynir bara af því það líka algjör minn trigger þá reynir ég bara helst eiginlega ekki að eiga það til nema eitthvað svona sem ég get ekki bingeð á sko. En ég reynir bara að hafa það sem að góðu venjurnar, hafa þær auðveldar og vera með nálættir og þú veist í raun og hérna ánægilegar og þú veist að sé actually bara líka veitir þér gleði og eins og sem umhverfið náttúrulega skiptir rosalega miklu máli bara hvernig umhverfið þitt, hvernig fólk í kringu þig skilur, ertu í kringum fólk sem alltaf að gera lítuður því þessum venjum sem þú vilt innlega skilur ertu, þú veist, eins og þú ert alltaf bara alltaf fór út að hlaupa, ertu í kringum fólk sem að segja þú ert alltaf út að hlaupa, voðalega skrýta og sér út að hlaupa, fólk sem ekkert að hlaupa eða þú veist, ástæðan fyrir að crossfit illa með, ég meina, ástæðan fyrir ég byrjaði bara crossfit og gat verið haldið áfram crossfit og var út á communityinu, ég meina, þess endalaust þetta skilur, þú ert alltaf með svona accountability, algjörlega. Þú veist, þú ert að mæti tíma, þú ert með þetta fólk sem að býst við að þér, skilur, og sér þannig að hana 100% Hvað miskilur fólk við þig? Hvað á fólk til með að halda því sem ekki einfallega rétt? Ok, fyrsta sem við þetta erum við reynda kannski, nei, ég getur nú ekki verið að vita það svo margir, að ég sé stundum svo illa út undan mér að fólk heldur kannski að ég sé að ignora það eitthvað þegar ég sé það ekki út á götu ég ekki sérstaklega góð með andlitið að nöfn og ég bara líka hef eitthvað neginn áttu ógst erfitt með áttu mjög erfitt með augnina kontakt, ég held að komi líka út að einhverju genunum frá föður mínum og þannig ég var eitthvað neginn bara þróa með mér alltaf að vera með þessa hérna sín eitthvað neginn en já og svo líka kannski ef að fólk heyrir í mér í fyrsta skipti að ég náttúrulega mjög bam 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 og tala stundum og hratt og eitthvað svona þá heldur kannski að ég veit ekki hvort að fólk haldi að ég sé kannski, ég veit ekki hvort sem góð með mig eða ég veit það ekki veit ekki hvað fólk en mér finnst bara einhvern veginn að því ég búin svo lengi samfélsmenn og ég bara svona fólk þekki mig alveg veit alveg að ég svona þannig að ég vonast mér til þess að sé ekki að miskila mig en þú veist það náttúrulega allt skiptir líka ekki máli hvað þú segir það alltaf reynt oft að miskila að, veist, það oft reynt að taka úr samhengi og miskila, veist, það hægt að miskila allt fólk bara sér það sem það vill sjá og ef að fólk með það Ég veit ekki oft sem að ég bara verið að reyna að heiga stríð við einhverja manneski sem að ég ástundum mjög erfitt með að þegar ég veit eitthvað rétt og kannski réttlætiskenndin í mér segir skilur þú veist að þessi ósangjart hvernig manneskina kom fram við mig og ég er að reyna að koma með eitthvað rök á móti en svo kemur manneski bara með eitthvað
bullrök skilur sem make engan sens og eru bara reyna að skjóta á mig út eða taka hlut og samingi mm. og þá verður maður bara svona, já ok, þú veist það ekki hægt að heiga strífið þessa manneski, þú veist hún bara þarna eða óhamingjusöm yfirleitt það kemur á óöryggi mm-hmm. eða þannig, þannig að það alltaf hægt að miskjöla eitthvað algjörlega, en þið finnst mikilvægt að standi lappinar já, algjörlega það já, þú veist ég stend nú já, ég stend alltaf á mínu en ég ég þetta minnst ekki gaman að í hérna ágreining eða minnst ágreining minnst ekki gaman að debata hvað segja þú veist ég ekki manneskja sem að koma pólitísk og ég ekki með skoðun að bla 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 þú veist eins og ég svo erfitt að mynda með skoðun af því ég skil allt sko ég reyna að setja mig í sjónarhorn beggja mm-hmm. og skoða allar vísbendingar ég enda allt einhvers staðar mitt á milli og báðir hafa rétt fyrir rangt fyrir sér sko einhvern veginn já ég líka bara ég alltaf að skipta skoðun flókið ja ég veit það bara alltaf skipta skoðun það líka bara þannig þú veist þú værir bara hálfviti eða heimskur eða þú ætlar ekki að skipta skoðun eða þú ætlar bara já ég myndaði með skoðun því ég var 14 ára gamall vegna sem ég las þetta þarna og þetta bara svona leys bara alltaf svona leys bara svona getur ekki einu sinni haft bara þú veist þetta ekki í huga að þetta gæti verið að sögur sig getur ekki aðeins víka sjöngtunni hringi þú veist, það bara megar engan sens fyrir mér þín leið hvernig þú sér heiminn eina rétta já. Leiðin þú veist, ekkert annað enni myndin rosalegri þegar fólk kemur mitt svona eitthvað bara afgrætti svona og veist, þetta svona maður svona já, þú veist, já bara, já. Skiptir ekki máli í hvað áttir en ég mitt bara les til allt og sé alls konar mjög smunandi hlusta á allt fólk líka ég vil, þú veist, fólk þú veist, þú ert yfirleitt með að tala á þessum fimm manneski sem voru í kringaskiluru, þá finnst mér mjög frískandi að koma sig eitthvað allt annað umhverfi og heyra í fólki sem bara með allt aðra skoðanir lifir allt öðru sér líf en þú og er bara einhvern veginn allt annað staðar og þá þú þarf að læra svo mikið að því mm-hmm. það líka með ástæðan fyrir það bara þegar ég flutur til Þýskalands, bara ég bara what, þú veist, algjör þvílíku munur og bara ég ekki til heiminum sem ég lært meira af heldur en það að flytja til annars lands. Hvað helstu einu sinni að væri satt sem úrstu öðru máli í dag? Hvað er spurningana? Helstu einu sinni að væri satt sem þú úrstu öðru máli í dag? Ó. Eitthvað sem þú úrstu aflæra? Það er náttúrulega ymmestlegt. Eins og segir alltaf að breytum skoðunana. Já. já, ég held að kolvetni var umleg og... Nei, ég held að kolvetni var geggjuð og svo var umleg og svo var geggjuð og... Það held að með þessu aflæra alls konar og ég held að frúktósi væri miklu betri en glúkósi til dæmis það er svona að aflæra það og svo held ég til dæmis sem að segja að það væri asnalegt að vera með sjálfstraust að vera öruggur með sjálfa sig ég held að það væri bara að vera hrókafullur og egoisti, ég kallaði alltaf ég man að ég væri yngri, ég hata egoista ég þól ekki gauður sem er svona ógislega mikið ego, alltaf tala með ego þú veist, en það kannski voru það sem bara manneskjur eða bara stelpur sem voru ego, algjör egoistar og bara, hvað heldur hún sé að segja hún sé góð eða eitthvað skilur og svo ég var bara endalaust að byrja mig niður, sem var bara ekki gott, halló, þú veist ég bara fucking skólabóka dæmi bara að þetta var ekki sniðt og ekki gott og gerir ekki neitt og það mikill munur á sjálfstrausti og hrókagikkjum, ég hata hrókagikkjum líka og kannski ekki hata en það erfitt að ég hata ekki neitt og ég hata engan en það erfitt að umgangast fólk sem hrókafullt og hérna og svona þröngsýnt, skilur en þannig að hvað sjálfstraust fyrir þér í dag? Sjálfstraust fyrir þér, það eins og þú segir þetta með að standa með sínu og vera öruggur með þína skoðanir og að geta komið fram hreint og beint og að það sem þú segir með samfæringu mm-hmm. allar þína skoðanir sem þú ert haldin og að þú ætlar að tala þessa skoðanir að þú sitt sjálfur samfærir það til að mér og það er góð spurning. Já, verður svona trú sjálfur sér líka bara að finnur að þetta er eitthvað sem þú segja sem maður heldur að sér rétt og fylgja að vera samkvæmi sjálfur sér kannski. Mm-hmm. Samkvæmi sjálfur sér, það er alveg. Og standa og falla með sjálfur sér. Algjörlega. Og mér finnst líka bara með þetta að vera tilbúin að breytum skoðun og viðkynna mistök, Guð hjálpi mér, að það er eða eitthvað einkenni sem að fara í töðar á mér það var fólk sem getur ekki beist afsökunar eða getur ekki viðkynnt mistök og er ekki tilbúið til að læra og þú veist, og það finnst mér líka bara að vera að merki ég kannski ekki þannig sjálfstraust en allavega svona vulnerability skilur að geta viðkynnt mistök, komið fram reynd og beint, staðið með sjálfur sér og þeirri skoðun að þú hafði rangt fyrir þér að þú gerði mistök og bara þú stendur hana og í staðan fyrir að fela ekki stort í hotni og bara nei hinir gerði mistök, þið létum við gera mistök eða eitthvað, þá ertu bara þarna og ert tilbúin til að viðkynna fyrir öllum algjörlega,
það þarf hugur ekki til þess. Mm-hmm. 100%. Síðan var þetta djöfisins, ég búin að fara ekki saman, sko, hérna, kólvetni, ekki kólvetni, rúpt og síðast. Hjálp! Þetta er vítarhingur. Já, þetta er svolítið, þetta er flókið, sko, af því að þú veist, ok, tökum brot, við erum nú að tala svona aðeins í tengslu við blóðsykurinn og svona, við erum bæði búin að prófa að mæla og svona, allt í læg. Já. En hérna, þetta er að koma í veg fyrir semst áhuna sykusíki í raunni og bara þess að fungra betur. Segjum bara sem dæmi bara banani. Ok, já. Banani spækar hjá mörgum og hafa verið að onda áhrif á blóðsykurinn. En sem vitum við það að banani góðu fyrir magaflóruna og magaflóruna spilar... Hefur líka bæði og ekki endilega vonda áhrif á blóðsykurinn, hækkar blóðsykurinn. Hækkar blóðsykurinn, sorry, já. Ég ætla takk fyrir að leiði þeim hana. Mm-hmm. Hækkar blóðsykurinn, bara mismikið hjá fólki, skilur. En hefur góð áhrif á magaflóruna hjá langflestum og magaflóran inniheldur sko 75% af ónæmiskerfi. Og magaflóran er lykilatriði í andlegri og líkamlegri heilsa. Nei, bara velja hann. Amma þá ekki, þú veist, þetta er svo flókið, skilur mig. Og banan minn heitir spyrri. Já, það myndi leysa þetta. Þú getur, þú þarft nefnilega, veist. Já, þú fyrir þetta ykkur markmið hjá kannski einstaklum, hverjum fyrir sig, sko. Nákvæmlega, og eins og þú veist, eins og tala með blóðsykur og allt þetta, þú veist. Sumum kannski bara líður bara vel á eða, þú veist, ég til dæmis bara, ég tek eftir ef að blóðsykur með hækka með hátt og fer svo niður í fall, semst ég að tala með að hann spækar og fer niður í blóðsykurfall ég finn það, ég finn fyrir sleni ég hef þreytt og hvað gerist, það craving þú veist, það bara, definition of craving ég bara rauninni blóðsykursfall og líka með að segja að mér vantar sykur núna strax og þá langaði ég eitthvað og þú farir aftur, fer aftur í spæk fer aftur í fall og þetta bara svona vítarhingur og þessum líður mig bara miklu betur á jafn blóðsykri. Og ástæðan fyrir að þetta byrja, ég byrja að pæla mest í þessu er að því ég með PCOS sem svona hormóna ójafnvægi, ekki heilkenni eða eitthvað, sem triggerað af of háu insúlíni. Mm. Yfirleitt sagt, sem sagt að of hátt insúlín veldur of háu testosterínu og veldur ykkur svona hormóna ójafnvægi. Og þess vegna fór ég svona mest að grafa í þetta og ég vissi nefnilega oft að tala að konu með PCOS ætti að fara á keto eða lágkolvetni og ég bara af hverju, skilur. En þá var það vegna þess að til þess að lækka insúlíni vegna þess að bla bla bla. Mm. Og þá fór ég að pæla meira í þessu og lesa mig og eitthvað að skoða þetta og eitt og fór að prófa náttúrulega sjálf mér yfir. Þrjú svona fjóru sinni verið með hann blóðsugumæli og ándi okks langar bara, já, alltaf vera með blóðsugumæli líka við. En þú veist, en ég samt, veist, ég læti þetta ekkit endilega að gera mig einhverju geðvika, eins og ég borða alveg kolvetni en ég samt breytti fyrir einu hálf ári, breytti í mataræðinu, veist, sem ég var á mjög há kolvetna mataræði og mjög lágri fytu, en fyta til þessi bráðu nauðsynlega fyrir hormón sérstaklega konum og þegar ég las mig til það, til þessi, það var ég bara hvað er ég að pæla, var að borða bara eitthvað 40-50 grömm af fytu á dag, þú veist, ég geti verið að það er bara fyrir mér er svo logik meikar það ekki sens. Fyrir mér ætti ég að borða meiri fytu og læra kolvetni. Þú veist, eins og í einhverjum bókum að segja, þú veist, að kolvetni er í raun ekki lífsnauðsynleg, ekki eins og prótein, þú veist, með verið með lífsnauðsynlega aminosýru, verið með fytu, þú veist, tríglýseríð og tvíglýseríð sem verið raun nauðsynleg líka fyrir okkar líka starfsemi. Mm. En kolvetnin eru, ég meina, við breytum eitthvað fytu, þú veist, við þarft ekki og kolvetnum að halda til þess að lifa, skilurðu. Mm. En svo náttúrulega kemur faktor íþróttir, sport, já, allt þetta einn, skilurðu. Þú ætlar að hlaupa hérna eitthvað marathon, þú ert erfitt að vera keto, eða erfitt að vera á ekki að fá kolvetni sem að gefa þér eins og orku mjög rætt. Mm. Þannig að þú veist, það eru mjög margir faktor inn, jú, mér finnst til dæmis gott að fá mig kolvetni fyrir æfingu, eftir æfingu og hjálpa mér, gefa mér orku á æfingu. En ég svona reyni að halda mig við læra kolvetni og til dæmis að mig langar í banana þá fæ ég mér samt yfirleitt hnetu smjör með og ég fæ mér epli og fæ mér hnetu smjör með. Ég elska svona döðlu, svona stóra metjóldöðlu fyllt af möndlu smjöri, smjöri og ég tók eftir því til dæmis með blóðsykurmælin, hún hækkaði ekkert blóðsykurinn minn. Nei. Stór svona 20 gramma metjól daðla. Ein daðla? Já, ein. Hún farið þið bara eina? Ég stundi fæ mér þrjára. Ég myndi klára pakkan, sko, ég alveg lasin. Þetta ekki pakki og gera þetta sjálfur? Já, það bara stór daðla, reisa stór daðla. Þetta í pakka á Íslandi, þú kaupa svona metjól daðlur. Fyllta? Nei, ekki fyllta, sem gerir maður sjálfur. Já. Endismyrið og möndismyrið og alltaf. Já. Þú farið við það, húst, Það fer eftir líka hverjum einslík fyrir sig. Þú getur spækað af einhverju og ég ekki. Einmitt. Þess vegna fannst mér svo gott að vera með mælin. Já, þá get ég sé að þú veist það, hvað, þú veist, ég vil líka alveg sé bara gröf hjá manneskjum þar sem að þessi manneskja, það spækaði ekkert hjá henni en hjá þessi manneskju spækaði það mjög mikið. Og þú veist, mér finnst líka bara mjög áhugavert, ég sá líka hvernig stress eða áfull hafa áhrif á, þú veist, ég bara blóðsykur minn var, ég misti bróður minn í byrjun september og eftir þá var ég með blóðsykursmæli og ég sá bara fastandi blóðsykurinn var hjá mér
6 bara í, þú veist, 2 vikur og hann var alltaf 5 eða undir 4,9 eða eitthvað og bara, þú veist, það skipti ekki máli hvað ég var að gera, þú veist, fasta í, þú veist og, þú veist, ég fasta alltaf til hádegis og það var samt blóðsingur bara alltaf frekar hár og ef ég borðaði svo eitthvað sem var með kolvetnum þá spækast hann ennþá herra og líka með lítins, þú veist, minni svefn hann alltaf, þú minna sem hann sefur því meira kortisolvetnum með líkamanum sem líka hækka blóðsingur þannig að mér finnst þetta ótrúlega áhugavert topic og ég var alltaf bara eftir ég breytti líka mataræðinu og hérna, læt líka alltaf fyrstu mál til eftir föstu vera próterík og fiturík, með egg og lax og avokadó og eitthvað bara, og salat, bara mjög mikið skramið og salati, og þá bara við líðum við miklu, miklu betur ég ekkert svöng, ég bara bara með miklu skýrari í haustnum og heldur en ef ég var að þegar ég var að borða hæri kólhætti en þú veist, þetta fyrir mér allavega hendar þetta mjög betur. Algjörlega, ég samreikist með blóðinn Já, mægtum, og, takk hérna, en ég algjörlega sammálaði með sko, mér veist alástan hvað ég gerði þegar bara ég nenni ekki í klukkan ég borða klukkan 1-2 að ég skulum 3-4-5 að þá ég bara, get ekki haldið innbyndingu skilum. Já, tökur eftir þessu líka Já, Já. Og, bara, og því meiri reisjó sem ég hækka á fitu og próteini af þess kolvetni að því þá ég hættur að vera svona þreyttur fyrir á tölun og þá þarf maður ekki að taka kortis lögn eða þú veist eða fætanum eins og maður þurfi að leggja sig eitthvað þetta bara svona, og þá næg að gera meira sem ég brenn fyrir og það hjálpa mér að ná mínum markmiðum eða þú veist þetta akkurat það sem ég, þú veist, þetta var ekki, ég vissi ekki einu svona að þetta myndi verða Nei. Að mér myndi líða svona og ég vissi ekki að myndi taka eftir en ég tók eftir mjög miklu mun algjörlega hver er helsti vendupunktu sem er upplega lífundi þessa? Fyrst sem þetta Þýskaland líklega að breyti lífinu hjá fólki að Já. Já, fara úr í annan það munaði mjög bara ég vissi bara ekki neitt Þýskaland, ég vissi ekki neitt Mið-Evrópu, ég vissi ekki neitt sko, ég var búin að ferðast mjög mikið með mömmu minni þegar ég var yngri og fara kannski ykkur svona heimsóknir, eða þú veist, yfirleitt líka Íslendingar fara yfirleitt bara í 2 vegna sólalandaferð og tekuð því ekki að fara í helgarferð eitthvað, þú verður að borga hálfan handleik fyrir flugmiða hérna náttúrulega. En svo þú flytur til lands, fyrsta lagi náttúrulega ég kynntist allir í Miðjarðarbröðu, þú kynnist algjörlega öðrum kúltúr og ég veit ekki hvað eru margir tugir milljóna af tyrkjum í Þýskalandi sem ég vissi ekki einu svona af. Það bara nú vissi ekki að vera tyrkir í Þýskalandi. Okay, það þú veist eins og en að gæsa lafa pólverjar á Íslandi þeir voru sem fengir sem vinna upp fyrir langa löng og þeir eru bara mjög stór partur á Þýskalandi, það eru rosalega margi flóttamenn, rosalega margi bara mismunandi kúltúra sem þú upplýr, þú allt einu líka upplýrar partur af 82 miljón manna þjóð en ekki á 300.000 manna þjóð sem að gerir fréttir upp úr Facebook póstum frá manneskjum þú veist, hérna getur þú veist, þú getur gert svona og þá fólk heyrir í þér þú ert alltaf með rödd og það alltaf hlusta á þig þó það séu 3 einhverju bjánar út í bæ sem eru ósammála einhverju það kemur bara stjórnmálamaður já, þessi 3 þarna, þú veist, jú tök, ég ætla að standa með þeim af því að þeir eru einhvern veginn, þeir gerir Twitter, voru Twitter gerir eitthvað kvarta þú veist, Þýskaland ekki þannig þú ert bara, þú ert pef það bara, allt þín sér bara sér bara hluti sem skipta máli og þú veist, og mér finnst þessi eins og bara myndi mér bara af alheiminum bara breyttist þú veist, á Íslandi það allt svo örugt og allt þín svo fannst mér bara fólk sem var ég meina þetta alltaf mismunandi upplæðanir fólk alltaf mismunandi upplæðanir en mér fannst oft fólk vera kvarta undan algjörum lúksusvandamálum á Íslandi þegar allir eru hryðjuverkar árásir í Þýskalandi þú veist ég bara hvenær var þarna fyrir 2-3 árum hryðjuverkar árásir í París og München og bara hvernig allir í Evrópu á sama tíma og þú veist í fyrra var í Stuttgart bara í miðbænum á götu sem ég alltaf var bara maður með sveðju sem að stakk einhvern mann bara á miðri götu af því var fíl út í hana eitthvað og maður bara svona okay vá hvað maður lifið mikið öryggi á Íslandi og það er alls ekki með auðvitað það og auðvitað mjög margir hlutir reyndar á Íslandi náttúrulega sem að getur farið betur, eins og heilbrigðiskerfið og mjög margt annað, en það bara einhvern veginn setur bara allt, bara einhvern veginn allt lífið í samhengi að flytja til útlanda og verið kringum fólk sem hefur bara líka, bara kemur frá öðrum löndum, mjög veist líka bara mastersnámið mitt, það var svona international program, þannig að það var fólk frá öllum heiminum sko, ég að vinna líka rosa mikið með indverjum og kimverjum og ungverjum frá ungverjum landi þegar við erum frökkum, hollendingum ég búin að ferðast alla Evrópu ég ferða til mjög margra landa bara alltaf kring og getur flogið bara, búin að fyrir Istanbul 3-3 árum bara að þú getur flogið þarna fyrir 50 euro skilur og þú bara sérði eitthvað neginn, já, það bara er líka við ólýsanlegt hvað þetta er mikið, gerir mikið fyrir mann að búa í öllundum Sko, hvaða nýja trú menni að hegðun hefur bætt lífið til hvað mestu undarfærinar? Ætli
undanfarin ár, allir kannski segja þessi senstu 2 ár eða eitthvað, þá myndi ég kannski segja venja að ég sé byrja að pæla meir í andlegri heilsu, hugl og ég var að fara að segja svefn. Svefn er enda búið, líka búið að hafa mjög mikil áhrif að með að ég ákvað að breyta svefnvenjum mínum og sofa, svona fólk. En það alltaf líka bara breytti mjög miklu, en hugleysla, myndi örugglega kannski segja að það var ennþá, hafði ennþá meir áhrif. Ég hef alltaf bara frá ég var lítil verið með mjög ofurkan haus, bara alltaf allt í gangi og sko bara öskrandi raddir og alltaf verið eins og svona stór róla síðan fara fram og tilbaka, ég get ekki svo listi, ég bara allt óþólandi, mjög erfitt og ég hef alltaf átt, svo segi ég, á auðvelt með að sofa ekki og ég hef alltaf átt erfitt með að sofna, bara frá að ég var barn, bara ég man bara eftir að vera í skólaferðalögum og bara verið andvaka allir krakkarnir sofna og ég ein, sjúklar hættu drauga líka, af því ég var alltaf ein í myrkrinu. Og hérna, og ég byrjaði kynntist melatónin eitthvað 2011 og var byrjaði að taka melatónin öll kvöld frá 2011 vegna sem ég að það hjálpa mér að sofna. Svo ekki eins og við kannski var það placebo vegna þess að Matthew Walker eitthvað yfir sleep hann segir að það hjálpa mér ekki að sofna. Ég ekki, what, ok. En svo byrjaði ég bara svona fyrir að viti virkilega fyrir svona 2 árum að hugliða og bara 10 mínútur á morgnana og ég raunin að læra að tæma hausinn vegna þess að ástæðan fyrir ég get haldið mig vakandi að ég að hugsa mér hugsa og það endalaust hugsa að grípa fram í öðrum hugsunum og ég bara tala bara allt bara, ég veit ekki hvað í gangi og hvað ekki í gangi en ég lærði þarna að tæma hausinn hugleysla hefur hjálpað mér mjög mörgu öðru en sérstaklega við að sofna því það sem ég geri svo því ég fer upp í rúm bara, ég veist, anda inn anda út, hægt, þú veist 5-10 sinnum eða eitthvað og svo ég rauninni bara að gera alls konar body scan til dæmis og einbytta mér að fótunum, einbytta mér að kálfunum þú veist, þannig þú ert í rauninni að tæma hausinn og að nota alls konar mismunandi hugleyslaða fyrir sem ég vil lært eftir að ég byrjaði að vinna með á hugleyslu og þá sofna ég og ég sofna þess að 10-15 mínútur og ég var mind blown þegar ég var að uppfæta þetta fyrst að ég var bara, ég var 30 ára gömul, ég var fyrsta skipt á ævinni að geta sofnað innan við 3 klukkutíma ég var bara alltaf vandvaka ég gat bara verið vakandi þannig að það þannig leggst upp í rúm og þá byrjar hugleyslanuninni já, þú veist já, og þá byrjar í bodyskanninu já, þú veist, leggst upp í rúm og ég leggst þetta ekki bara upp í rúm ég leggst upp í rúm, setja mig eyrnatappa setja mig góminn, setja svo munnteipi við varna mínu já þessu fólk gerir og vænta ekki til auguna ekki, við erum í Þýskalandi svo hefra hérna á Íslandi, já, en í Þýskalandi erum við með geðveikar, ekki gardinu, það heitir Rolletin og þetta utan á glugganum og þú setur þetta niður og þá verður alveg svart inn herbygginu, þó að sé sko sól úti þú veist miðjan dag, ef þú setur niður, það alveg svart þannig það er alltaf svart inn herbygginu hérna á Ísland ég að sjálfsögum þessu afgrímu alltaf, þó að sé ég sé með alla ársins hring sko já, ég væri alltaf með afgrímu hérna á Íslandi sko, þetta ég skil bara ekki alveg okkur einhver sagði mér út af veðrinu á Íslandi var ekki hægt að vera með það system eins og það úti en þetta bara, það líka algjör bara því líka var líka mjög mindblown þegar ég svo það í fyrsta skipti, ég bara, what? Hversu konar gardínur eru þið með? Þetta rolletin, ok En já, þetta sé algjönt af fólki af því að fólk ekki að verja tíma, við erum að keira áfram og bara standast áfram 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 og stöldrum aldrei við að tökum okkur tími til þess að leifa hausnum bara vera og leifa honum að fara þá og grípa hann og setja aðteklina eftir andardrættina það sem við erum að gera því þegar fólk sér mætir á koddan það eru búið að vera að keira alltaf daginn gjössal alveg uppgefi og þá allt í bara kemur allt þá byrjar að hugsa bara hvað er að gera morgun já heyrðu þetta hérna já hérna þá byrjar að hringsólast í einhverum hugsunum lengst og þá alltaf getur ekki sofnað nei nokkla það bara allt í na já það sem er mjög mikilvægt alltaf byrja ég bara alltaf daginn á því að þú veist að hugleiða svo getur tæmt hausinn og skrifa niður hvað ætla að gera í dag þú veist skrifa dagbók og plana þess daginn og verkefni mín svo ég sé ekki að pæla í þeim líka kvöldin því ég fer að sofa og já, þannig að það er mjög mikið á og skipulega daginn eftir og svona, það er alls svona trygg sem alltaf bara kæði fyrir máli, ég glemt ekki þetta ég banna sko, konunni að spyrja mig hvað er að fara að gera á morgunni, ég komum brúm já, guð, nei, þá bara, heyrðu, bara stopp. Þá styrir bara stressa yfir að bara, ó nei, já, ég þarf að gera, ég glemt að undirbúa ó nei, hvist, þá þarf ég að standa upp ok, hvað hver eru uppáhalds tilvitnunum þín og af hverju? Tilvitnun já, ég ætla þá að nefna hérna sem að hún Berglindin konar minn sendi mér daginn þegar ég var á einhvers konar yfirsnúning í öllu lífum minn og allt að gerast ganga að gerast og að það var hérna hvernig er það, einhvern veginn, þú veist að if you have a worry can you control it if no then don't worry, if you can control it eitthvað, þá, then you don't need to worry þú veist, bara í rauninu, þú veist, ef þú ert með eitthvað konar vandamál, þú veist Getur þú stjórna því actually? Já, nú þá þarftu ekki að hafa áhyggjur af því. Þú getur hérna stjórna því. Ef þú getur ekki stjórna því,
þá er þetta náttúrulega heldur ekki að hafa hennir áhyggjur. Mm-hmm. Ég er bara ég er mjög ég er rosalega einhvern veginn áhyggjufull yfir hlutum sem ég hef ekki stjórna. Mm-hmm. Eða þú veist, ég læt oft bara svona eða kom einhverja aðstæður, ég hef ekki stjórna ég einhvern veginn reynir samt að hugsa jú, ég hef ekki getað einhvern veginn bla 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 en ég hef ekki stjórna og þá fæ ég rosalega mikið áhyggjur og rosalega mikið samvinskubit og þetta bara svona í mjög mörgu lífminu þar sem ég bara fæ samvinskubit yfir einhverju sem ég hef ekki haft stjórna ég hef ekki getað breytt í þú veist, þannig að ég svona reyna að nota það svolítið alltaf hafa það hausnum á mér stjórna sem getur stjórna og sleppa tökunum sem getur ekki stjórna já, og ekki hafa ágjur á þau, ekki vera að hugsa það veist, bara, getur ekki haft áhrif á þetta let it go, hætt að pæli þú veist, bara búið og gert eða þetta verður bara svona eða þú gast ekki haft áhrif á þetta og þú veist, fyrirgjöðu þér fyrir að, þú veist, ekki vera með samanskupið yfir í, þú gast ekki haft áhrif á það þú veist, og stundur kannski hugsa ég hefði getað gert það svona, ég hefði átt að gera þetta gert svona, en í þeim aðstöðum þá gastu svona ekki brugðist að þessu við, vegna þess að þá var trúin þín önnur, skilur, já, þú nókala. Bara í þeim skrifum sem varst þá, þá var bara svo ákvörðin sem tókst þá, var svo rétta gastu ekki gert að þessu Þetta frábær punktur, af því að þú veist og það sem mikilvægt sem ég heyri þig að þú brennir fyrir það að segja sannleikann og vera trú sjálfu er og svona mm-hmm. að ef maður trúir að maður eigi að vera trú sjálfu sér mm-hmm. og að segja sannleikann og fylgja sannleikann vel og maður mjögulega getur þá í því augnabliki er það besta sem þú hefur Nókvæm. Og það rétta sem þú hefur þannig ef þú segir sannleika það þá verður það aldrei mistök eða eitthvað mm-hmm. rangt af því að þarna á þessu augnabliki þá hafðir þú bara þetta mm-hmm. og það getur auðvitað verið að það sé ekki réttu sannleika það sé aldrei rangt og ég held að besta veðmálið sé einmitt þar mm-hmm. þannig að blakkar það þú veist, þá er ekki hægt að mistakast, það er bara hægt að læra því mm-hmm. eða, þú já, veist. Já, með mitt, læra En maður vilja því líta því, sko. En ég einhvern veginn, já, stundum til með að alltaf stjórna ekki framtíðinni, sko. Já. Ekki bara fórtíðin, heldur, bara svona, og þá allt í henni er ég bara allt á öxlanum, bara, mm-hmm. bara hérna, bara svona ákveðin örvænting, eða bara svona pressa, allt er svo stressandi. Þá ég alltaf aflæra bara, hefðu, ekki. Let it go. Já, sleftu þessu bara. Ég líka þarna, sko, með myndi hluti kannski ég myndi í framtíðinni, já. Sem þú hefur ekki áhrif á, mm-hmm. bara þú þetta mun fara á einhvern veginn, skilur bara þú, ef þú getur ekki haft áhrif á það, ekki vera af ágjur að því Láttu þetta réttast Trú á tristamaður, það bara svo liðis Ímyndað að var ekki hægt að dæma að þú getur frá einni skoðun sem getur þú tólku sem óvænsel Sko, mér finnst þessi spurning svolítið ósangjörn þar ég að segja, vegna svo þú segir sko, ef það var ekki hægt að dæma þig og maður ætti að segja frá einhverju skoðun auðvitað er maður samt dæmdur frá þig dæmdur þig en, hérna, Já, góða punktur, mjög góða punktur sko. Svo að segja við, nei, vá, ég held ekki ég segi náttúrulega allt upp á þinn og maður, Jesus til dæmis það bara skoðun, ég segi bara alltaf allt einhvern veginn og reikalega sko, eins og áðan verið útskýrum með mér, já, hann er með svona rosa hann var djúpa spurningar já, til dæmis eitthvað svona óvinnsæl skoðun eitthvað, hvað mér óvinnsæl skoðun, ég bara svona já eins og ef maður var ekki dæmdur, já, hvað þetta óvinn eins og ef maður myndi hata svertingja já, til dæmis væri það óvinnsæl skoðun, en guð minn veist, mamma mín lengst frá því að vera veist, aldrei verið rasisti, hún bara ferð sem að heimin og elskar að heiminum, en bara hún sagði þetta ég bara, já, til dæmis þetta var einhver óvinnsæl skoðun sem maður ætti ekkert að segja guð hjálpi mér, já, en mamma mín mjög fyndi og ég vona, núna múna til dæmis að þetta miskilst ekki því sem þekki mamma mína nei, en hérna ég veit ekki óvinnsæl skoðun mér finnst, já, en ég veit ekki, stundum náttúrulega, ég kannski set stundum einhverju að pressa á mig, en mér finnst stundum að fólk sé svolítið mikið gott við sjálft sig, þú veist, að þú veist, það er rosa mikið kannski búið að vera mitt, þú veist, auðvitað verður mann alltaf að sína sér alltaf ást og vera og hlýju og hugsa, þú veist, já, líka með minni, þú veist, hvernig líður mér í dag og hvað á ég að gera og þú veist, og ef þú ert veikur að ekki gera eitthvað og ef þú ert meittur eða eitthvað, en þú veist, það er svo oft í lífinu sem ég langar ekki að gera hluti en ég geri þá bara eftir að grínast, þú veist, í morgun ég vaknaði 5.25, ég var ógislega kalt ég netti ekki fætur, ég fór á fætur til fræfingu, að því ég var bara ákveða, skilur við, og mér finnst mjög oft sem að fólk sé bara svona bara alltaf hlusta á líkamann og bara þú veist ef ég myndi hlusta á líkamann í morgun þegar líkamann sagði bara alltaf frá að sofa þegar kalt þetta undir þessu sæng þá hafði ég ekki bara fætur og mér finnst alltaf oft svona vera eitthvað nefnir svona já alltaf bara eitthvað að vera rosa góðir og eitthvað þú veist og við myndum ekki ná þú veist þú nærði ekki
árangri, áþreifanlegum árangri nema að vera svolítið harður við þig mm-hmm. og mér stundum vera svolítið mikið vera einhvern veginn að bómilla húða einhvern veginn fólk og tala voð aðeins svo mikið hinn áttina, skilur að mm-hmm. vera aðeins svo góð því maður verður að vera stundum sem ég segi líka núna alltaf eða það að ég hef mjög gott að gera hluti sem ég vil ekki gera stilla mig sem bara þú veist bara fyrir einhverum árum þú sagði allt bara ég vil aldrei fara í kaldapottinn vegna sem ég þoli ekki að vera kalt ég algjör kuldaskrafa ég hata að vera kalt þú veist bara og mér langar ekki í þetta svona það svo gott eftir á þú veist þetta svona já nei mér langar bara sé allt gott þú veist þetta var eitthvað sem ég hugsaði svo núna ég bara eitthvað hvers skipt sem ég fyrir kalda sturtu eða kaldan pott þá ertu bara eitthvað vákaði sigraði sjálfa mig wow mér langar sko alls ekki kalt vatn en bara þú veist vákaði dugleg skilur hafa gert þetta og þú ert bara hvernig alltaf að geta þetta svona peppa þér bara ok, ég gat þetta, þú geti þetta skilur og þú veist, og svona, alveg svona í morgun ég fór, þú veist, það var líka ekki, ég tók líka bara eftir ég bara var að hlaupa úr bílnum inn á stöðina, það var svo ógeislega kalt ég gat ekki labbað inn, og bara ég komin inn þá var ég bara, og nú þegar var undir press skilur ég bara, já, ok, ég ekki treitt lengur og mér ekki kalt lengur, þú veist, þetta bara svona, leiðilegir. Þetta frábær punktur og hvor ákvörðurinn ertu að vera góð við sjálfa þig, skiljum við? Já, akkurat. Það sem getur alveg rökrætt það, sko, góð við sjálfa þig augnablikinu mm-hmm. eða góð við sjálfa þig eins og allar að vera eftir þrjátíma mm-hmm. á morgun eftir viku mm-hmm. hvor ákvörðurinn í raunverulega sú sem nú ert góð við sjálfa þig, sko. Já, nákvæmlega. Af því að ég svona, út af því að vakna, þú með ákveðu program mm-hmm. og þú vaknar snemma, þið langar ekki að vakna langar bara að sofa, skilur við, en þú veist þú vilti vel að nú ferð á æfingu því þú veit, þú líður vel á æfingu og ferð í kuldan og því veist að þér líður vel að kuldanum, sem eru ógeðslega óþægilegur þannig, þú veist, þannig er þetta raunin þó að sé óþægilegt, þá er þetta að gera þér vel, já. Skilur við ég veit, til langtíma er þetta gott fyrir mig ég veit það, fólk er rosa mikið bara í momentinu hvernig líður mig núna, nei, ég þreytt, mér langar, ég ekki peppuð þú ert aldrei peppuð, ég svona einu sinni, einu hvernig hundraskiptum ég peppuð til þess að frá æfingu, þú ert bara ekki bara ferð og ferð bara, sem verður að venjum og hérna, en hérna ég eiginlega sko þetta komið sem svona pínu minnstur í þáttunum, mm-hmm. þetta svar sko, og mér veist svona oft fólk bara mó, ef maður segir sjálfstjórn eða ábyrði eða eitthvað mm-hmm. svoleiðis það bara svona, svolítið svona eins og segir bara erfitt að segja það já, þú veist hafðu sjálfstjórn, já, hann verður bara já, þú veist, einmitt ekki alltaf látundu freistingum þú veist já, en ég held að það sé bara að skila bóðið svo þú segir, þetta bara líkin ef þú ætlar ná árangri að verða já. Sá einstaklingi sem þú vilt verða mm-hmm. Meina, þá ertu ekki bara að fara að gera öðvölda hluti þá ertu að fara að gera þessi hluti sem eru krefjandi því að sá einstaklingi sem þú ætlar að verða veljunum við að, nei, sko hindrunum við það að verða, en það eru krefjandi hlutir. Nákvæmlega. Og til þess að verða sá einstlingur, þá verður að gera krefjandi hluti. Hluti sem það langar ekki að gera. Partur af programmet, sko. Já, það mitt. Þannig að mér veist að ég er samt, þú veist, og maður er samt ákvörnum, þú veist, maður er búin að komast ákvörn staði við mörg ár, skilur mig. Mm-hmm. Búin að þróa sér einhverjum svona pakka og svona, en þú veist, ég er sammálaðið samt, að hérna, ég held að, það geta allir spýtt í þannig, sko. Já. Það geta allir bætt sér hann, sko. Já. Og hérna, það geta allir axla aðeins mikil ábyrgð. Það vita allir einhverja hluti. Mm-hmm. Sem geti gert betur. Sem geti gert betur. Mm-hmm. Allir. Og þú, og prófa það, sko, að maður fylgist með sjálfum sér, annað hvort áður maður er að fara að gera eitthvað, eða eftir á, sem maður fær svona eftir sjá eftir á, eða áður maður að fara að gera eitthvað, maður ákveður að taka einhverja ákvörðun sem er bara í augnablikinu. Þú veitir alltaf læg stundum að taka einhverja ákvörðun í augnablikinu, ég er ekki að tala um það. Mm-hmm. Að ef þú finnir að það ekki rétt fyrir þig, það átti ekki að gera, það átti að velja hinn kostið. Hinn hlutin, já. Það, við erum öll með einhvers konar svona hluti í lífinu. Við, just, alltaf, það eitthvað sem just, við erum að gera held ég, sem við vitum að við getum laga, en stærsta spurningin hvernig anskotunum fyrir að því, sko. Svo ef maður bara eitthvað fastur í egoinu eða eitthvað svona bara já, ægi, þú veist... þú vilt ekki viðurkennt að hafa verið vitlaust að þú hefðir átt að gera betur að þú bara svona, já, ég hefði geta gert betur þú veist, heldur svona, að þetta var þú veist, alltaf leið, ég var að vera góð við mig eitthvað, og svo þetta með, svo veist, þetta er kannski já, skoður mín, en svo er ég samt núna kannski seinustu mánu eða ár eins og talum að minnst eins og ég hafði kannski verið undir ykkur press og ég þurft að gera allt einhvern veginn og vera að gera allt skilur, þannig þá er ég líka reyna að sína mér svona mildi með því að, þú veist, að það er náttúrulega
allt í lagi, það mikilvægt, ekki bara allt í lagi, þú veist, mikilvægt líka bara náttúrulega vera stoltur af því sem þú gerir og að sama tíma að ekki vera bara eitthvað, eins og David Goggins, guð hjálpa mér, þú veist, bara, ég var að lesa bókina, svona ógeðslega peppandi og ég bara, oh my god, þú veist, drive, skilurðu, en einar bara sem ég hugsa, bara greið maðurinn, hann bara búin að vera alla sinni ævi að reyna að sanna sig fyrir heiminum og hann ennþá að því, en bara með að, þú veist, ok, hann kannski líka masokist og finnst gott að pína sig, en, þú veist, en hann samt bara alltaf að brjóta sig niður og bara, þú veist, þú auminginn og halda áfram og bara, þú veist, og reyna að gefa þessi skilabu áfram, finnst mér líka rosa skemmandi. Algjörlega, ég sammála þær og sko, þetta eitthvað sem hefur gert hvað best fyrir mitt líf, sko, undarfærin ár, að það ég var ógeðslega dómharður sjálfur mig, bara kallað með þvílíkan aumingja þegar ég upplíkið kröfunum minnur og allt svona talaði svona mér sjálfur mig. Og það við erum ekki að tala, ást, ég alveg ekki að tala það, ást, guð með góðu hvað maður hefur tekið mörg klíðaskref eða maður hefur snúsað þegar maður ætlar ekki að snúsa eða maður hefur borðað óvart óallari matildir maður ætlaði og allt þetta. Já. Í þeim augnablikum og ég ekki að tala maður að berja sjálfa sig að vondu við sjálfa sig í ferlinu maður samþykir bara sjálfa sig á þeim stað sem maður en af því að maður vill sér vel að þá vill maður taka ákvarðanir sem hjálpa manni í framtíðinni Já. En síðan einmitt þetta og því að við erum svo hörðu okkur sjálf við erum okkur hörðustu húsbóndar ógeðslega hörðu okkur sjálf að grípa okkur þegar við tökum eftir við tökum hliðaskrifið okay, þarna var ég aðstæðum og ég áttaði mig að því ég tók ranga ákvörðun sem ég er ekki sáttum með eftir á. Næst ætla ég í þessum aðstæðum þá ætla ég að taka réttu ákvörðunina. Í staðinn fyrir að segja þú veist helvítis aumingi og bjáni og vort ömulugur og þótt ekki heima nú oft já, þarna finnst mér svona reginn munur á því maður á ekki að berja sjálfa sig niður Nei. Sko. Það finnst mér algjörlega öfugt og það stundum svolítið svona eitthvað svona kalla orkan einhvern veginn já þú veist bara þú veist eitthvað sakira pussy og eitthvað svona kjafta bara svona hættu þessu fara heim til einn og veist, skrifaði þakklætisbók fyrirgeðu sjálfum þér David Goggins myndum bara fokk þetta og ef þú mættir einungis koma einu skilabóði á framfæri út lífið til annar einslíka hver væru svo skilabóð einu skilabóð á framfæri út lífið til annar einstaklinga já, þetta svo stór spurt. Stattu með sjálfur þér og koma einu skil lífið til annar einstaklinga. Já, ekkert endilega ungra einstaklinga. Já, ég, svo það erfitt. Já, kannski bara alltaf stattu á þínu. Vertu óhrættu við að skipta skoðun. Vertu óhrættu við að læra og líta inn á við. Farða, úst, líka bara að sjálfsvinna er úrlega mikilvægast að vinna. Og ekki bara, þú veist, og vinna, ekki bara veist, vinna og hreyfing eitthvað neginn það sem lítur út af við veist, það ekki það sem skiptir öllu máli eða í lagi neinu máli ef það sem innan með þeir ekki í lagi þetta eitthvað sem ég veist ekki kannski verið búin að læra nú senstu tvö árin sem segi, þú veist, eftir ég byrja að kíkja inn að við bara ok, wow, ég bara svona en ég ekki svona, eða þú veist allt öðru sem ég búin að vera öll árin og þú veist, þegar kannski fyrir mér var fara sem ég kannski gildi mitt eða virði mitt vera skilgreint út frá því að ég var með verkfræðigráðu og ég var að keppa í fitness, ég var að byrja að vinna í boss og ég var, þú veist, hérna, góð að koma fram, eða þú veist, það var okkur, mér fyrst að vera virði mitt, en það ekki, þú veist, hvernig fólk lítur á því og bara vaka, þú er duglega skilur, þú veist, hvernig ég lít út á blaði, það ekki það sem skilgreinir mig, heldur en hvernig mér líður mig sjálfur mig og, þú veist, og eina leiðin til að komast að því ég í gegnum sjálfsvinnu og líta innra við og finna út hvað actually fyrir þeim mikilvægt og bara svona, já. Almenn þakklæti þessi vinna líka til að finna hvað þú hefur og hvað við actually höfum að gott og já, almenn bara svona einhvern veginn andleg heilsa og sjálfsvinna, miklu mikilvægur heldur en allt annað og hvernig fólk upplifið þig. Þannig að staðum fyrir að virðið eitt sé einhverju svona ytra eins og að ná einhverjum gráðum eða lítið einhvernig út og svona eins að þú finnur að virðið eitt kemur fyrir þann einslík sem þú vilt vera sjálf. Já. Og að fylgja og vera trúr sjálfur og já algjörlega Þetta var örugglega ekki einskilabóð þannig að þetta var örugglega skilabóð Ég skil hvað það koma, hann að fylgja sínu bara finna út hvað maður vill sjálfur þannig að fyrir að vera að fylla eitthvað út já, frá öðrum ytri áhrifum þá held ég líka að koma þessi innri kvartning og kannski einhver ástríða og almenn hamingja líka bara almenn hamingja, þú kannt mér einu að sjálfa þig og staldra eins við, já, það vil ég algjörlega, staldra við finna
finna þú já gefa sér tíma líka bara til að vera ja gefa sér tíma undir dag til dæmis til að vera einn með sjálfur þér aðeins bara með hugsunum þínum og hugsa sjálfur þig og ja algjörlega sem hérna kannski í línu við það af því að þetta var síðasta spurningin mhm þú náttu að gefa út dagbók Já, dagbókina. Dagbókina. Það fólk að taka svona tímyndum allan að eitthvað. Já, ég reyna að segja það síðan, en þarf ekki einu svona tímyndur, sko. En, svo, en ég reyna, já, hún gengur semst út frá því, ég reyna þetta sem að ég var að segja frá í byrjunum, reyna að vera að byrja á að líta innra við á þetta innri kjarnar og reyna að finna út í svona þitt identity eða hvernig þú vilt vera og út frá því að leiða góða venjur og og jafnvel setja markmið en í raunin nota markmiðin sem sagt frekar sem svona mæligilda og hvernig þú ert að standa þig gagnvart venjunum eða gagnvart þessum gildum eða bara svona í raunin eru markmið ekkert annað heldur en að sýna hvernig ert þú sem manneskja og hvernig ert að standa þig gagnvart þeim venjum sem þú vilt innleiða skilur en ekki nota það sem sagt sem er aðal fókus og er svo sett upp sem ódagsett dagbók vert með mánaðaplan og sem þú sett með bæði með dagatal og mánuða markmið og svo svona sjálfskoðunar hverju mánuði þar sem þú kíkir rauninni aftur á mánuði, hvernig ertu að standa ekki akkvart venjunniðinum sem þú vildir innleiða og svo eru með vikuplanir rauninni með verkefnum vikunar og líka með sjálfskoðun annars konar sjálfskoðun í hverju viku og venjunar svona þannig happy tracker skilurðu sem þú getur fylst með og svo ertu rauninni með eina blaðsíðu fyrir hvern dag þar sem eru rauninni ætlast til þess að þú sem sagt og skrifir á hverjum degi í bara ekki, þú þarf ekki nema 3, 4, 5 mínútur sko að bæði kannski, þú veistu, verkefni sem þú þarf að gera í dag ekki sem þú þarf að gera í dag, heldur sem þú vilt gera í dag vel orða það já, tjóks og hérna, sem þú setur í raunar verkefnilistaðin og svo ertu líka með, þú veist lítinn reit fyrir, þú veist, þakklæti sem þú skrifa þakklæti fyrir og tilhlökkur, það var eitthvað sem mjög fannst til dæmis mjög að maður sé alltaf að hlakka til einhvers hvers dags mér finnst það, þú veist, það er eitthvað svona sem ég til dæla nýbyrju líka að breyta að vera ekki alltaf bara, ó, ég hlakka til eftir 5 mánuði þegar ég fyrir frí, eða ég hlakka til eftir 3 mánuði þegar þetta gerist, ég hlakka til mánuði, hlakka til helgina þegar ég að fara, þegar helga frí, skilu heldur bara í dag, vaka, ég hlakka til í hátíðin að fá mig góða mat, vaka, hlakka til að fara æfingu klukkan 5, þú veist, ég vaka, hlakka til að fara göngutúr og hitta einhver kindur, þú veist og hérna, og svo líka svona er alltaf spurning dagsins sem eru mismunandi spurning á hverjum degi sem svona pínlítið sjálfskoðun yfir daginn, hvernig var dagurinn, hvað gerir eitthvað gott fyrir annan eða hvernig leiðir í dag, hvað ertu sérstaklega þakklátur fyrir í dag eða hvernig alls konar spurningar og í rauninni, já, þannig að setja upp á þú sitt eða þú sért byrja í daginn í rauninni eða þú getur líka gert það kvöld, en skilur kvöld áðurinn fyrir að sofa planaðan daginn næsta dag eða bara rífletta yfir daginn, þannig og eðir svona kannski 3 mínútum í að skrifa þetta og svo í lok hverri viku þá kíkjur hvernig var vikan svaraði þessum sjálfskoðunar spurningu vikunni lok hverri mánar, byrjar að plana næsta mánuð og getur þó alltaf og smátt sem sagt bara þú veist, svo er mismunandi texti hverri mánuð, þú veist, upp bara hvernig þú veist, núna eftir mánuð 3, hvernig eftir núna gagnar þessu og þannig að enni svona sett þannig uppskilu, þannig að mér finnst þetta, þú veist, þetta er ekki þetta er eitthvað svona dagbók sem að mér finnst vera skilvirkari til þess að koma inn góðri rútínu sem að ég skilgreini sem góða, ég segi góðurinn gæsalappa vegna þess að eitthvað sem að endurspegla mín gildi fyrir mér er þetta góðar venjur fyrir ykkur annar er þetta kannski slæma venjur en eitthvað svona sem ég vil innleiða í mína rútínu og til þess að koma því inn þá þú veist að vera accountable og halda þú veist plani og þannig að já þannig ég reyndi að hanna bókina með svona þetta að svona, já, fyrir bara, svo aftast ég með smá texta heilsubætandi venjur sem svona uppáhald minni, eitthvað svona svefn og öndun og kalda sturtur og hugleiðslu og eitthvað og öndun þannig að, já spennandi. Hvar farið fólk búkina? Hún var vonandi að senda í ég veit ég hvort að vera í dag eða mánudaginn sem var sett í dreifingu í hagkaupum og öllum flestum bókaverslunum og hrím, málamenningupennunum með minnsunni Þetta við það verið koma út, þá verið hún til að þessu stöðum. Já, ég vona það. Það er 100%. Já. En hérna, Katrín, bara takk innilega fyrir að koma og spjalla og bara gaman að hérna, ræða lífið þig og fá að kynnast þér þá betur með, og hafa bara ásökun að hafa mækina og síðan fá aðra að hlusta. Já, geggjað. Takk hérlega. Takk hérlega fyrir það. Gangi ég vel. Takk hérlega fyrir mig.